Ciao, sono Salvatore di Lica One. E io sono Fabrizio, quello che va sparagnando. Uno dei creatori della prima C-Shirt. E che resta C-Shirt? Ma che cos'è una C-Shirt? E che ne sai C? Tu l'hai creata. Chiediamolo ad Umberto. La C-Shirt non è una semplice maglia. E che è? Ha una sua identità. Ogni disegno nasce da una storia. No, ma pure voi queste storie. Già bastava Snapchat, Facebook, Whatsapp. Ma vi mettete pure voi. Luca, è una di queste storie. A chi l'abbiamo dedicata? All'MD. A Napoli, la nostra città. Ah no, scusa perché io tengo sempre in capo l'MD, eh. E gli abbiamo dato anche un titolo. Che sta scritto? Luoghi come simbolo di appartenenza. Cool. Ah no, sta scritto Cool Art. Io pensavo sia scritto Cool, che era più un titolo per una mutanda. Per chi non ci conosce ancora. Ma com'è per chi non ci conosce ancora? Tu sei un cantante di Negrita. Sei uguale a me, altro che no. Sei come me, io li adoro. Dimenticavo, i disegni di tutte le C-Shirt si colorano alla luce del sole. La maglia che si colora al sole. Voglio, ma volete lui a su sorsetta a coppa a tavola o no? Il nostro obiettivo? Farla conoscere a tutti. Allora facciamo una cosa, io me ne piglio una e mi metto solo. Però se non si colora, ti faccio fare una brutta figura, eh. E a me ha pigliato la maglietta a canna, vedete? E a me presi cagno colore, la maglietta che cagno colore. Ciao, ma non ci mai sentito una cosa che stiamo, cazzo solo. Che lo era cagnato colore, un marò, voglio. Incredibile, avevi ragione tu, ma non ci posso pensare. Guardate qua. Oh, Gesù, Gesù, così pazzo, voglio. Ci posso pensare, sono scioccato.